Kenapa batuk sering kambuh pas malam hari? Penyebab utamanya adalah iritasi pada tenggorokan. Bisa karena lendir yang menumpuk, udara dingin, atau tenggorokan kering saat tidur. Nah, disinilah madu berperan. Madu bekerja seperti lapisan pelindung alami di tenggorokan, menenangkan iritasi dan mengurangi refleks batuk. Ditambah daun mint yang bikin nafas jadi lega, kombinasi ini jadi makin sempurna. Dan inilah rahasia madu watuk atau batuk. Madunya menenangkan, mintnya menyegarkan, solusi alami buat batuk yang sering kambuh di malam hari.